Na beno, kansi beno ke zaba yandi ve. Kansi Nzambi, Mfumu Yesu muntu a mpasi. Beno ke zaba yandi ve. Yandi ke vwanda na beno, yandi ke kudia bikwanga, na ndunda, na bitekoteko, na mfumbwa twala kasa kaka, na mu nsambu tuta kaka, ya kuyoka, ya kulamba, kudia kaka. Beno ke zaba yandi ve. Ah, kansi beto tala. Papa Simon ntangu yandi kufwa, beto waka. Yina kiese vandaka na bantu. Surtout banganga-Nzambi ya nkaka mu zaba. Ah, ya. Lumbu yina, mutindu basalaka dîner, ye mutindu nkaka. Banganga-Nzambi. Mpangi, muntu yina me kufwa. Yandi vwandaka kunata nkanda nkaka ve. Kansi babokelaka nani? Mvidingisi. Babokela papa magicien, franc-maçon, rosicrucien, ndoki. Bon. Awa beto kele, bandoki kele, bakele ve? Beto ba universitaire ya bandoki, beto kele, beto kele ve? Kansi nkanda Nzambi ke nkanda mosi mutindu nkaka. Ah, kansi nge kwenda na papa, papa ke tubaka diambu ve. Kansi mu ke tangaka na nkanda Nzambi. Papa tubaka, tala kaka mambu na mono nyonso tu na nkanda Nzambi. Mayangi bena bawu bana bavangikisanga yenge. Kuna kwiza kuntela diambu. Ntadidi ndo ta kuwowesa mpe ndambu wo kwani kana kaka na bankaka ta kutula mpasi kansi ndinga lele kwame. Muni ke kuwowesa. Yambila kusadisa kaka. Donc, nge kumona mambu ya Nzambi. Tata Kiadi longaka beto diambu mosi. Kuna na Kindombe. Banani beto vanda kuna? Na Kindombe. Kuna bwala ya tata Félicien Ntende. Tata Kiadi longaka beto na inzo Nzambi. Kele ke nge vandaka ve? Ah. Inki mambu yandi tubaka? Bobe, allez, nge vandaka. Inki mambu yandi tubaka? Mambu ya mfwenge na nsusu na mpaka mosi. Mambu ya mfwenge na nsusu, ba kwenda kulekesa bawu inzo mosi. Ba ke vandaka ngwizani? Beno pesaka munu réponse. Munu mu ke zolaka masolo. Est-ce que mfwenge na nsusu ba ke wizanaka? Kana mfwenge me kumona nsusu, ah, yina fière yandi ke vwanda vwanda. Ah, ya, ya. Nsamu nki? Yandi me kuzwa mbizi ya kudia. Ke mpi dina ve? Kansi tala ntete dibundu ya tata Simon Kimbangu. Mazono mu tubaka. Bandoki mu me baka. Mu ke pesanaka malongi. Muntu yina ke kuvondaka bantu. Muntu ke kupesanaka kalongo. Bika kusala mambu bina. Na bantu ya mutindu, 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 mutindu. Mu tula bawu sika mosi. Samu nki? Mu tanga yo na nkanda Nzambi. Mbuta Bobe, tala ntete, inki mambu Noé salaka? Yandi lion. Yandi lion. Est-ce que ntangu yina Noé tungaka nzaza na yandi, ba lion, ntangu yina ba ke camarade ya muntu, ou bien ba me vambanaka na muntu? Hein? Ba me vambanaka na muntu? Kansi nki ntangu yina ba vambanaka ko? Nani zaba ntangu yina? Ah, merci tata Ntalani. Ntangu yina Adamu na Eva, yandi me kuzimbana, bima nyonso me dasuka. Mais bangungu ba ke kuvondaka bantu. Kani transmettre nge malaria, nge ke vivre diaka? Nge mona malaria cérébrale me luta ngungu. Ah! Mais bangungu kana ba kwiza kunwanisa munu, mais ba vwanda 1 million, ba kwiza kubwa munu na nzutu, mu kunyufuna kaka bawu nyonso tu. Muntu kusala munu kima mu kele ve. Kansi ngungu ntangu yina ke kufwa muntu. Oh, bima nyonso dasukaka, ntangu yina muntu sumukaka. E bubu munu, na bankosi, na ba tigre, na ba panthère, na banyoka, na bima nyonso yina ke salaka mpasi, munu mu tula na garage mosi. Mu ke kusala nki? Mu ke kulongela. Tanga mbuta Bobe. Yesaya kapu ya 11, nzila ya ntete. Ésaïe chapitre 11. Mesia ye kimfumu kiandi kia yenge. Yave si kavutula bantu bandi basansukuswa. Buna mu sinza kia Esaïe, muna mena nsasila, vala dina tuka mu mianzi miandi dina buta mimbutu. Va yandi mpeve ya Yave yina sikila, mpeve ya ndwenga ye ya diela, mpeve ya ndwengoso ye ya ngolo, mpeve ya nzayilu ye ya vumi kia Yave. Si kakala nienzi andi mu vumi kia Yave, ye kala kongudila bonso bu monanga meso mandi ko, vo zenga bonso bu wanga matu mandi ko. Kansi mu lunungu si kakongodila bamputu, mu masonga si kazengila ba bumpombo va ntoto. Yandi una banda ntoto mu nkwa nwani, mu mpeve a koba biandi si kavonda bambi. Lunungu luna kala mponda luketo lwandi, ye kinkwikizi mponda mu nitu andi. Buna mevwa, c'est-à-dire ba loups, mana kala va kimosi ye bana ba mameme. Ngo zina lambalala va kimosi ye bana ba nkombo. Bana ba ngombe ye nkosi za ntwenia ye bulu bia vuluka bina kala va kimosi ye fintaudi ntaudi fina kubatwadisa. Ngombe za nkento ye baulusu, c'est-à-dire ba ours, mu Kifalansa, ours, bana dia va kimosi. Bana bau bana lambalala va kimosi. Nkosi zina dia bititi bonso bangombe. Mwana uyemanga una sakana va nwa ukalanga nyoka ya mbalu, ye mwana wayemuka una lambula koko kwandi va nduka mpidi. Ka bana bivisa vo bunga mu mongo ami ma mvimba wa nlongo ko, kadi ntoto una zala kwa nzayilwa Yave bonso nlangu uzeyi mu mbu. Buna kala muntu mu lumbu kina vo nsasila mwanzi a Izayi yina kala bonso dalapo kia makanda, ye makanda mana kutomba, ye vuma kiandi kia mvundulu kina kala kia nzitusu. Ay, ay, ay. Diambu ni bo betengi, ani muntu Nswahili, ani katomi zaba Kikongo. Ah, tata. Ay, ay, ay. Mpasi yo tumu toma visa keti bobo katele. Ah, diambu dina dia bien. Ah, ntangu ita kuluyokosanga vraiment. Nga tomele ta, yambila gana kwa tata Ngoto. Mpasi vo katoma tanga muna Kikongo. Kadi, ay, yani Nswahili wo, ay, ay, ay. Ngolo kata saka zaba Kikongo kansi. Tuntana kwa mwana tuntana. Tulanda no mambu mana, vraiment mambote. Tula zaba, kituko kutuna wuluki. Wapi tika betukela? Nkanda Yesaya kapitulu. Bitala. Mwana. Bitala. Vala dina tuka mu mianzi miandi dina buta mimbutu. Vaya, ye kana kongudila bonso bu monanga meso mandi ko, vo zenga bonso bu wanga matu mandi ko. Kansi mu lunungu si kakongudila bamputu. Mu masonga. Nzila beto, na banzila nyonso tu, nzila kuluta mpasi ya beto. Parce que beto me nata kieleka. Beto me nata nki? Beto me nata kieleka. Beto me nata nki? Donc, sika nyonso tu nge kele mama, tata, mwana na beto, monisa kieleka na nge. Bubu mu kwiza na Matadi. Ah, papa mu kwiza kuyiba mbongo. Ah, ya mu kwiza. Oh. Tata. Kana mama mbongo, munu bika Kinshasa mu kwiza kwaku. Oh. Mu ke tubaka ya mingi. Ba collègues na mono nyonso tu ba secrétaire d'État na commissaire d'État. Ba collègues na mono nyonso tu bana classe. Kansi, munu, depuis le 20 mai, babimisa mu na boloko, mu tuba allez, mu me kwenda na kulanda tata na munu. Gouverneur général kutuba, nge, Joseph, kilau, ou bien nge mu kunwa malavu, ve, mu kunwa malavu kansi, Mo me katuka na kisalu. Katuka bubu ya ku compter mono diaka na ba personnel na nge ve. Gouverneur général me tuba, mais vraiment nge me lauka. Ntangu kaka mbongo ke fioti. Me tuba ve, oh, samu kia mbongo yina ve. Mo ke na ngindu ya nkabu, ke landa tata na mono. E kasi dibundu na beno ke autoriser ve. Oh, kulula ntima. Beno nde ke pesa munu laissez-passer. Bamama, batata. Beto nzila na beto nzila ya mpasi. Toujours papa, kusadisa nsinsani. Kusadisa nsinsani. Même mo me tuba na ba papa Koyongo, na ba mbuta Zozo. Baba me tuba bima yina, mpasi na kusumba yawu. Ba ke na mbongo ve. Kasi na malembe malembe na bisalu na bawu, mo me tuba mbote mbote na papa Koyongo. Mo tuba na mbuta Zozo, na ba papa coordinateur, na bawu nyonso vandaka vana. Mo tubila ba mpidi yayi. Heureusement que Nzambi ke mayele. Kana yandi pesaka dibundu yayi bantu ya mayele kutunga yawu. Kana nge ke na sika ve. Pidi kwa, mo me vuna. D'ailleurs, mpako, nki ba kwiza pesa ni ke représentant ya inki? Yandi longoka kana ve. Wapi kwiza kuvwanda ke représentant? Kasi Nzambi ke mayele. Petro na ba Yoane, inki université basalaka? Ba illettrés. Kasi bawu yina Nzambi tindaka. Tata Simon Kimbangu, yandi baka bantu. Mama Mikala. Wapi université yandi salaka? Wapi université yandi salaka, bana Matadi e? Ba tata Ndangi, ba tata Yoane Mukoko, ba tata Zola Emile, ba papa John, basalaka université ve. Kasi na kufulusa mafwa, beno monaka, beno monaka ve. Ah, kasi ba me sala université ve. Yandi me tuba na papa Koyongo: Kubanga ve. Beno ke na mbongo ve. Heureusement. Parce que beno ke na mbongo ve, Nzambi me bokila beno. Na malembe malembe, beto ke kwenda na ntwala. Beto ke vwandaka na nima ve. Beno kwiza kutula ntemo. Fula mosi me tuba ba Kizabala, ba Kisombe, ku biena ba mbuta Ndombasi. Bawu, kana ba me kwiza kwa. Depuis suka beto me vwanda ba kuna. Kana ba kele awa, ba kwiza kusala nsinsani. Fula mosi beto bana fioti. Kasi ntangu yandi ke zona kwenda, allez, 250 000 yandi me bika. Yandi zaba mbote, ya kele dibundu na yandi. Kasi donc, beno ba tata Koyongo, oyo ba papa Zozo. Ya kieleka, Nzambi me pesa beno mayele fioti kubaka mwa kima. Yawu yina beno ke tungila dibundu. Nge, beno ke vwanda fier plus tard. Bubu ya kima mosi ve. Ntangu bana na beto ke kuyela, ba ke kuyuza: Pili ko beno tungilaka nzo Nzambi yayi? Ah, mpasi beto monaka kusalaka nsinsani, kusalaka nsinsani. Ya ke fierté mosi ya nene. Beno me bimisa kima, esika yina kima ke vwandaka ve. Nge mona, dibundu na beto, i ntoto mvimba bazola yawu ve. Samu ya nki? Samu na misiku. Samu ya nki? Oui, ya kieleka, mu kuwaka mpila mosi papa Ngoto tubaka. Ndo samu mambu nge ke sala, ya ke ya l'ordinaire ve. Vana nge ke kuzabila mambu nge ke sala, ya ke ya l'ordinaire ve. Bon, mu yuvusa ntete nge Kimbangu. Kasi vraiment nge ke zoba. Nge zona kutunga dibundu. Wapi ndambu nge ke baka mbongo? Tata monisaka banani e? Ba monisaka banani? Bawu kaka na tribune, eh? Banani? Banani e? Beto, ba ke tindilaka beto mbongo na Mputu ve. Yawu yina, mo lenda vwanda nkunki mpenza. Parce que mo ke baka, mo ke na mfuka muntu ve. Mo ba ke pesaka mono fier ve. Mais ba ke seka nge, kwenda nge kubanga na nge ve. Nge ke kuvioka ni ata ndele, nge kuzoya ni kaka ve. Wapi balabala ke kuna? Balabala mosi kaka beto ke kwendelaka. Muntu ke tula zole, mo zaba yandi ve. Kana ya vwandaka zole, kana Yesu, kana kwendaka mutindu kaka. Kana Papa Simon Kimbangu, yandi kwendaka. Elia beto ke tangaka, oh, yandi kwendaka na cheval na zulu. Jamais. Yandi kwenda kota na zulu ve. Ba kwendaka kuvingila Mesia na balabala mosi. Ntangu yandi kufwa kaka, yandi kwenda kubaka ba. Allez, beto kwenda. Beto kwenda bwala beto. Donc, bubu nzila kaka kele ve, mama. Kubanga na nge ve. Kubanga na nge, beto ke kununga. Beto ke kusala nini? Donc, beto ke kinaka ve, bana beto. Bana beto, beno kukina ve. Beno kukina ve. Parce que beto ke kinaka ve. Na ntwadisi na beno, nge kusala remarque na. Professor Kiadi Utwani Mubelo. I bobo luvanga mu kumbambukila moyo. Mpila mosi mpe mbungu bu bamana dia, bavova, mbungu yayi ivene mu lubazi lwa mona, mu menga mami. Bobo luvanga yonso nsangu ya kunwa, mu kubadingi mu kwa mfumu ko. Mu diodio, mu beno, muna badingi bena bebakana, i bimbenga matala. Sawa sawa, buna ita kutola titi tuna simama. Na titu ya beyi kadi sana. Ngie mwini na ye, otu atina kazi. Angalia. Maladi ma mpila mu mpila, tala lufwa, Tata Dolofu Mviaku, yambudi na masumu meto. Wau lokola kifweni, Tata, widi bisambu biviokele, bina tubokelelenge Se ye Mwana ye Mwanda Velela. Mu kulumukana kiandu kiandi kia nlongo, lwabieka tusimbidi batata, lwabieka tusimbidi bamama. Gatu ye wike mpasi ya kutuka se nitu, si menga meno mpe. Muna wawa tuvovela dio vo luvangeni muna lwame luyindulu. I diadio tuvangilanga bo. Bamama, batata, bana bafwa kubamane. Mu dia nitu afeni menga. Tata, muna nkumbu a Se ye Mwana, Mwanda Velela. Sambu tulombele lusakumunu ya muna twasikila mu nza ya mvimba. Mu zola kwa Se ye Mwana ye Mwanda Velela tulombele wau. Amen. Ole. Si tuyantika muna nzila ya ntete, si tufokula muna nzila 17. Ntangulu yina bonso ebu mu nkumbu a Se, Mwana ye Tata Mwanda Velela. Nzambi wavova mambu mama mamo wata: Mono i Yave Nzambi aku, yakuvaikisi mu nsi a Ngipiti, mu nzo a kinanga. Kukala yani ye nzambi za nkaka ye mono ko. Kukivangilani kiteki ko, ka kifwani kia lekwa kiena mu zulu, vo lekwa kiena vava ntoto, vo lekwa kiena mu nlangu ku nsi a ntoto ko. Ya nkatu ko, kadi Yave kana nunsa muntu kusadilanga nkumbu andi nkatu ko. Bandi Lasu dia Kimingu, mpasi wakeba kio kia nlongo. Una sala lumbu sambanu ye sala salu biaku biabio. Kansi lumbu kia nsambwadia, i lumbu Ndwakulu eto va fulu kiaki. Nga si tutwesa bonga e kapu kitutengi kinsuka. Kansi, diambu diodio disalamene depuis avant-hier, déjà bilumbu bitatu mu lumingu, bilumbu biole mu ngonda. Tuka kina kilutidi diambu ditombokedi, ditombokedi beno zingudi, lulusisidi magata, ye batata ye bana, lutomini dio wa. Kadi tuzeyi vo fête ya mfwilu a mama Mwilu, nduna wamoneka e dienga, walunda e diambu diadi, tuka mfwilu tata, tuka mbaku mu tata Simon Kimbangu, wayenda, mama wasala kindumba ndumba, bana batatu kaka. Mais simbidi diambu diodio, nate usi dio lwakisa mu 1959, kubikidi, yidikidi, sisidi salu kiani, kina kasala, kina katambula, i bosi kavunda. Diodio diambu, nzenza lutomini dio wa, tuka zusi, si tufumbula diaka kuna nima e diambu. Kansi ditutanga, dituyantika vovila wa fulu kiki, i diambu ditukutekesi makanda e zindinga. Nki diambu ditukutekesi beto babonsono va fulu kiaki? Konso mputa, konso kifulu kina kena vo mputa nkulu ina gana, même kikokela kindwelo kibakidi, c'est-à-dire songulanga vo mputa nkulu, mputa mpa utondikisanga yau. Ve di tuzolele luta kuna mputa yina ya nkulu. Diambu tutombokidi va fulu kiki, nteti kwe diakadila, e bwe diakadila. Et pourquoi beto mpe twena mu lumbu kia unu? Diambu diodio diena muna nkanda bonso tutengi luwidi. Muna konso mbandu Nzambi usolanga umosi. Muna yuna mu katudilanga e ndinga Nzambi. Mpasi babo kabu dina difweti wilwanga ndinga Nzambi ku muntu una kasolele. Muna ntama nkaka Abraham tunzeyi, nkaka Abraham nani kakala? Ka tulendi landa ko mu diambu ntiki lumbu kintatu, lumbu ki bisalu. Nkaka Abraham, yani wasolwa muna ntangu yina, mpasi vo katwadisa nkangu wawonsono, nate nkumbu ani tanguka, nate lumbu kia unu kiki twena ngeye mono. Muna nkaka Abraham, musi tuka e muntu. Muntu nutuka muna nkaka Abraham. Mu diambu di vo kina vo yena muntu wa kisodulwa kwa Tata Nzambi, mutukidi mwana muna nkaka Abraham, mwana yuna bokolo nkumbu ani Isaki. Muna Isaki, wau kinina vo nsilulu zena muna nkaka Abraham. Muna Isaki, muna mwana mosi, buna Isaki mutukidi bana bole. Bana babole batuka, banani nkumbu zau tuzeyi? Esau, unlandidi Yakobo. Yakobo. Sono tubatikilanga sambu kieto muna nkumbu a Se, ye Mwana, ye Mwanda Velela. Tata Nzambi, Mfumu eto Yezu Kristu, ye Tata Mwanda. Kadi Kadi tuzebi vo beto twavangwa, ou bien twavangulwa muna kifwani-fwani kiau. Batata Abraham batunga dibundu dia Tata Nzambi. Ba Petro ye ba Yoani batunatina nkanda wowo, batungidi dibundu dia Mfumu eto Yezu Kristo. Dibundu dia Tata Mwanda, i diodio ngeye ye mono tuta meka mu tunga. Keti si twalenda, keti ka tulenda ko, beno kono i nganga yi nkete. Kwa konso muntu bu kakotele ku classe. Bana ba classe babingi bena mu nzo yayi, bu bakotele mu classe, nsatu za bawu za sa vo bu ka mene école primaire, kenda ku secondaire. Bu kamene secondaire, nsatu zani mu kwenda ku université. Diambu dia nki? Tuzebi vo ku université muntu wawonsono bu kamanisi kuna, bu kamonanga vo mielo miawonsono miawa kunzibukila, kwa konso ku kakwenda sosele fulu kina kafweti sadila, zebi vo mono universitaire, bu ngiele baka kisalu, fimbongo fiafingi si yabaka, fina si yalenda sansila e nitu ami, sansila e famille, sansila mpe muna mawonso, bonso bu tukwenda kadila. Beto, c'est vrai, tutomene kulutokanasa bubwingi. Diambu dia nki? Twazaba vo mbote twalufinika vena Nzambi, kadi salu ki tuvegolo i salu kimosi kia mpasi. Mu tunga e dibundu dia Tata Mwanda ka mpasi diambu ko. Bisu nde tubengami tutunga lingumba ya Elimo Santu. Bato bandimi te, kasi ezali ndenge wana. Tozali kotonga kaka lingomba ya suka. Yango wana bato banso bakolinga yo te. Ndenge nga nalobili. Tata na mwana, na mama, pardon, babuti mwana, babokoli ye, basi bakolisi ye, bamoni ete mwana na bango, ntango akokota kalasi esi ekoki. Na ntango na biso, ezalaki boye te. Na ntango oyo tobutamaka, ezalaka na biso mingi te mpo ete bana bakota kalasi. Kasi ntango oyo mwana soko akoti kalasi te, ye moko azali komona ete eza malamu te. Ba parents pia bazali komona ete ezali malamu te, malamu nde mwana akota kalasi. Soko mwana akoti kalasi, mposa na ye asilisa école primaire. Ntango asilisi école primaire, akoti na humanité, ou bien école secondaire. Soko asilisi école secondaire, espoir na ye mpo ete asala université. Na moto azwi diplôme d'État, akozalaka na fier. Akosepelaka mingi. Ba famille na ye nyonso baza na esengo, na esengo. Mpo na nini? Mwana azwi diplôme d'État. Kasi ntango oyo ekomi mwa ndenge mosusu, il faut mwana akende lisusu na université. Sinon na ntango na biso, soki ozwi diplôme na école secondaire, ba parents na nyonso tout baza na esengo moko kosakana te. Esengo yango basi bayebi ete mwana na biso akenda kozwa kaka esika ya mosala. Pamba te na ntango na biso université ezalaki te. Kasi ba études na biso ezalaka très poussées. Po ete mutu ayeba kosala mosala na kati na ba bureau oyo tozalaka kosalela. Sika-sikawa, ndenge wana lisusu te, il faut mwana asala université. Espoir ya ba parents ezali ndenge nini? Baboti bazali koyeba kaka ete mwana na biso, soko asilisi université, akozwa oyo ekoki po ete akoka kolatisa biso, akoka komilatisa ye moko, akoka kozala moto oyo azala lokola likonzi ya famille. Yango wana biso, babengi biso totonga lingomba ya suka ya Elimo Santu. Natungusi bino mingi, mpe totungusi bino na ndenge nini? Nabandaki awa na mboka na biso na Yelusalemi. Totangi mokanda mwa Tata Nzambe te, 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 te. Allez, totombolisi bino maboko. Tolobi ete bosala lisusu te. Ah, ya solo, tokosala lisusu te. E soko osali likambo nini? Oh, tokufa. Solo mingi totikaki kosala mabe. Momo Yelusalemi kuya batikila. Tuzangule moko, kanda Nzambi ubongolo. Batata Johnny bakitukidi na Mpombo, tanga, mpasi vo muntu kavisa nkia nsasa yina iluzangulisile moko. Ku Sentio, mu sosa kaka mpasi vo twavuluka, mpasi vo twalenda mu tunga e dibundu dia Tata Mwanda Velela. Allez. Nzangudise moko, ludiete kuluzu. Ludiete kuluzu. Nki twatombelenge mpasi vo lwavuluka, ou bien twavuluka, mpasi twalenda tunga e dibundu dia Tata Mwanda Velela. Kadi mbote twakala bavelela mu tunga e dibundu dia Tata Mwanda Velela, dina ka diatungama nete a nza ko. Tumwini vo tuzangule moko, tudiete kuluzu. Tumwini vo mbadu Tata Nzambi zola kwani kweka kwa kwingi mu beto, mu tunga kwani nzo yiyi. Tadi twatula mu le 6 avril 1961. Kansi ntangu zawonsono bu tuzola kuzitunga, e ve, kilendi zola ko lwa ntungila e nzo a ntandu a doti. Oh. Allez, yambula twasose nzila. I nzangudisa iluzangudise moko. I nsumbudisa ilusumbudise kuluzu. Mpasi vo twalembo tunga e nzo yi a ntandu a doti. Esili kaka te. Tosombi ba fer à béton, tosombi biloko ndenge na ndenge. Faut ete tobanda. Kasi moyen te. Ah, na 72, alakisi ndenge mosusu. Bosi botomboli maboko. Bosi bonyati kuluzu. Kasi bato babangi kaka te kosala mabe. Ngai mpe nalingi te nde botonga ndako na ngai likolo na saleté. Babongoli likambo, allez. Mayele Nzambe apesi, tosala retraite. Ya solo, tobandi retraite. Na 72, tosali retraite. Na bana na biso na Lutendele, kuna nde tobandelaki. Tosali retraite, Nzambe akamati banzembo asopi. Mfumu Nzambi, tuka muna 72, twabatika sala retraite. Nzambi bongele nkunga, kieleka ututiamunini mia ntiamunina. Bana ba beto mpe Nzambi ubazibudi Nsambu ye Malau. Eh bien, nkunga mikitukidi kwa konso chorale nkutu ye nkunga miau bata baka. Ba ka bazabi nsasa diambu, kansi Nzambi fididi minkunga miasaka. Kansi nkunga miomio mizigakisi kitantu. E bweyi? Ba dirigeants vo babakidi nkunga, jeteki kalendi me zola yimbila ko. Jeteki vo bakidi nkunga, dirigeant kalendi me zola yimbila ko. Diambu dina dia yivwa. Nkunga mia dirigeant mia Tata Nzambi. Nkunga mia jeteki mia Tata Nzambi. Bakoreki, Nzambi tudidi minkunga. Nkunga mia koreki, ba dirigeants, mpasi fioti, ka balendi me zola yimbila ko. Ba jeteki, mpasi fioti, ka balendi me zola yimbila ko. Diambu dia yivwa. Banzembo wana ezalaka ya moto te. Ezali Nzambe aponi bana na ye, apesi bango message. Bato wana bamiyibaka te nde bango mpe bazali babikudi. Bantu bana babakanga minkunga bavilakananga beni vo bau ni mbikudi. Kansi Nzambi kazolele dia songela buna ko. Nga nkunga miami babakanga, kieleka ku zulu mitukanga, ka mia muntu ko. Nzambi kwani utumanga bambasi. Ah, bantu bobo kiadi ta kubamwina, nde nenda kubalonga nkunga eu. Badi nkunga yimbilingi ba jeunes, bakoreki. Ah, nde nenda balombele bu. Nkunga uyimbulu bu tabeleka nkunga kaka. Or que Nzambi kwani tumine mbasi zani. Ndeno kwa bana ba mono balombele bubu. Ele. Umane kono wona nkunga. Bungu idi afulukiki. Oh. Tata Nzambi mu mazulu nkembo. Nkunga kwani. Kansi, umonekene vo sambu. Oh. Bu beto bawonso tudi telama, tudi kanga nwa, nkatu. Ntangu yina tutelamanga nkunga utufutwa yimbila. Tuku dina gana, Nzambi wazolela buna. Mu songa luzitu lweto kwa yandi kibeni. Ka kwa beto lusonganga luzitu luna ko. Ba musiciens bayimbilanga nkunga una, beto bawonso bu tutelamane. Ka beto ko twatuma ndu lwatelama. Beno kibeni lwazola bo, Nzambi wazola bo. Tumini kwa muntu, ngindu isasidi, ngindu yina ikitukidi si diambu dia dinene. Buna, nkunga tuyimbilanga. Bubu wunu kiki, tukotele mu vinga kiki, bonso Nzambi bu katela dio. Papa yandi vo, kizolele ko lwantungila nzo ana ntandu a doti. Diambu dinene dia mpasi. Nalingi na ngai te botungela nga ndako likolo na doti. Ah, ka papa kele katuta toma teza kwa bana, longa, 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 fuku mwini, ka luyoyi ko. Allez-y. Nkumbu a ntete ya mwana ya gana, mu 1925, nkumbu mwana ka luyoyi ko. Nzambi buna kazolela ti. Eh bien, mu 72, retraite bu yazibuka, Nzambi mwini vo c'est vrai. Allez, nkunga, losa, losa, losa. Beto tuyimbilanga nkunga, mu kondo kwa bakisa nkia diambu diodio Nzambi kazolele mu beto. Allez, bubwe, le 4 juillet, ah, tutombokele mu Yerusalemi 76. Tutombokele ye kiese kiawonsono mu Yerusalemi. Mu diambu dia nki? Twasala salu kia ntete kina tufweti tungila e nzo yi. E tata bwe ndo, oui, allez-y, luyantika e salu. Ah, kiese ki tubakidi. Tutimini e zi fondation. Allez, nzo mpe yantamane. Nzambi gene kwani luve. Oh. Ukiaki zikalanga vo kizolele ko lwatunga e nzo ami ana ntandu a doti. Or que nsamu wani wa unene katombelenge mu beto. Zolele kaka vo vraiment twavutuka na kiandu kieto kia ntete. Ye alingi kaka kuzongisa bisu esika na bisu ya liboso. Mwana ya liboso Nzambe asalaki Adam. Oyo ya mibale abimaki na lupanze ya Adam, mama Eva. Bango bazalaki bato mwindu, mundele te. Bazalaka bato mwindu. Tika tokenda mwa moke. Nalingaki nde naloba yango na le 27 avril, mais tozalaka esika mosusu. Nzambe alingaka nde nazala absent. Kuna mpe nalobeli yango, nakanisi kuna mpe basepeli, bazwi mpe nguya mosusu oyo bakoki kotambwisa mosala na biso malamu. Ya solo, tosali mosala banda 76. Eh bien, na 1981, le 6 avril, tofungoli ndako oyo, bamama, batata. Yo otongi ndako oyo, yo moko ozali koyebaka ntina te esika nini biso tolongwi. Nalobaki na bino mokolo mosusu, awa kaka ngai natelami. Ezali esengo monene. Ezali esengo monene na yo tata, na yo mama, nde otongi ndako oyo. Nalobi lisusu nde ezali kotungusa bino. Mvutukidi diaka vo ntokanasa zazingi kulutokanasanga. Ou bien tukulutokanasanga. Kadi beto batatu i muntu mosi. Ka tokanasa ko bamama. Nsatu zeto zeyi, mpasi vo twavutuka gana ga twakala. Mposa na ngai ezali ndenge nini? Mpwate tozonga esika ya liboso, esika tozalaki. Tobebisaki, kasi Nzambe ayokeli biso mawa. Ye alingi tozonga na esika na biso. Tokolobaka mingi nde ya solo. Nzambe soko alingaki biso te, nde muntu mwindu tambola kaka na mokili, bongo omona ete muntu mwindu azali malheureux. Même asali ba classe ndenge nini, même azali savant ndenge nini, même soko alobaka français, anglais, espagnol, allemand, russe, et cetera, muntu mwindu azali kaka na mpasi. Makambo manso mazangi ye. Bokomonaka ntango soko navwandi na kiti wana, miso na ngai likolo likolo kaka, likolo likolo kaka. Po ete nasala boye, ezali na nga mpasi. Mais nasali boye, ntango mosusu nabandi konimba. Ndenge nini? Makanisi ebele. Soko biso banso tokokaka koyiba likambo oyo ezali na yo na ngai na mokolo mwa lelo, nde awa na ndako ya Nzambe oyo ekoki kozala ata saleté moke te. Nzoyi kandi tuta visa, keti nki bibi, nga ka kulendi kondwa kwa konso kima ko. Nga muntu muntu vundaka kuzitalaka, moni ambala tula ke mono. Kansi mu kondwa kwa mvisulu, nsatu zazi kwani kansi. Ebi tutala, tata Kimbangu yani vo, nge bu tele vo, mono Kimbangu i kimpumbulu, i zoba, kwe ibakele ntaku itungile e dibundu. Kansi tata Kimbangu bongele vo, bana bami bena yami. Mbuta Kisolokele, mbuta Kiangani, mbuta Diangienda, ve. Bana bawonso bena mumu, bana ba tata Simoni Kimbangu. Bongele e kinienge, sidi e bubu. Kwa muntu nduna wantele diambu dia mpila yoyo. Bubu tusadidi inauguration le 6 avril 1981. Unu kiki, bilumbu bingi bibi tuka le 6 avril 1981. Moyen mpe tufweti kulu forcer, mpasi. Or que, bu tutungidi e nzo, kadi bantu bana bayizi telamasa kuku, mono kiakala ye bawu ko, mono ku Kinshasa yasala bawu vo, batata Abraham batunga e dibundu dia Tata Nzambi. Fondation ka batunga. Ba Petro ye ba Yoani, bu bamwene nkembo, bamwene ka kiese kiakala yau, allez, bayantikidi bibaka. Batungidi bibaka muna ntunga yina ntinu ntinu, parce que bazola vo balwaka kuna Sina. Kansi ka kunku kia bau ko, muna basa telama se bibaka. Eh bien, bau kwa bayizi koma vo: Eh bien, tumwini vo beno luta tunga e dibundu dia Tata Mwanda, i beno lumanisa e nzo yoyo. Beno lutula e nludi, ludi koma e manzanza, ludi tula e plafond, ludi tula e minda, ludi tula e bielo, lutula eno biti, luwatula mawonso mena mfunu mu nzo yoyo, ludi tula e ornement. Mpasi vo lumbu kia mpila yina kimbwani kwe kikadila ku Yerusalemi. Ka lukwikilanga diambu dina ko. Kani vo tukwikilanga, mu nzo mumu nga biti bakanga ku nganda kani bikalanga. Kansi tuta lembana. Pourquoi? Kadi bu kikezi, ndinga mosi kaka twezi wa. Ka bu ndinga zazingi. Ndinga zazingi zingi bu zizidi, mpasi zizidi. Mu vuka lemvoka diaka nkatu. Sika sika awa tozele kuyoka lisusu mungongo moko te. Mingongo mikumi ebele. Muntu oyo aya aloba boye. Muntu oyo aya aloba boye. Muntu oyo aya alobi boye. Banda ntango wana, bakiti, po te tutungisa ndako ya Nzambe ezali te. Mokolo oyo tozalaki na Boma, namonaki mama moko akufaka kala. Akoti na molongo. Aye kosia nsinsa na ye. Mais mpo na nini yaya de Sosasi akufaki na ye? Ye papa te atia molongo molayi, yandi diaka nsatu zeno zeye, katula e nlonga wakala wanda. Yandi wayina kwani ntama. Ka yandi kaka wakala ko, ndonga kwani yakala. Kansi kiese kiandi kimbakidi, amela ngina koma e nlonga. Yavingila bawu bata tunga. Kansi e beto, ka tuta ma mona ko to ko. Mvutukidi diaka muna diambu nsidi sisanga. Bu tutungidi nzo yiyi, bu tumanisi, tata yandi vo si lwatambula makanda ma nza ya mvimba. Bubu makanda ma nza ya mvimba bafweti kaka kwiza, kadi Nzambi kavuna ko. Balutambudi kala ku Yerusalemi babingi. Mfumu Nzambi zolele katuvutula na kiandu kieto kia ntete. Lundoloka fi ntangu fioti kulubaka, bisalu biabingi bina yeto. Kansi, yani vo tutombeno ntete kimfumu kia mazulu, mana mankaka mawonsono si twabaka ma kwani muna ngovo, mbado nsaka. Kansi mpasi fioti mu kwikila e nsamu a mpila yina. Mana mawonso mazebi kututokanasa. Lutomba ntete kimfumu kia mazulu. E gana twayantikila. Tuluzangudisa moko. Tuludiatisa kulunsu. Tulukotisa retraite. Tozali kulukaka nini? Mpwate tozala pwelele. Tozala bapetwa. Twakala ntima mia kia. Twakala bavelela. Nkanda Nzambi, longa ye longa ye longa ye longa. Bana bazebi nkanda Nzambi babingi tuna mu nzo yi. Bubu wunu kiaki, mu kuna yendi twenena. Bu tulanda widikila ndio, o, mbe beto. Ka lumoni ani wonga mu kungana mvutu. Mono bizolanga bikulu dia kiuvulu ngana mvutu. Bu lutanganga mu nkanda wa Nzambi vo, keti mayangi mena ye bavelela mu ntima. Bau kaka bamona Nzambi. Mwini mono bisosanga. Mayangi kwa bau bavelela mu ntima, kadi si bamona Nzambi. Luzangudi moko. Ah, ka tuvanga diaka ko. Ludiete kulusu. Ah, ka tuvanga diaka ko. Lwele ku retraite. Beno kibeni luvovele, ah, ema, ema, ema. Diambu nki ami mpasi mona Nzambi. Bamindele batuka kuna Mputu, zingunza zawonsono za nza yayi. Bu bakutakana, bau bayizi kuntala kuna Monkoto. Ngunza za mindele zawonsono, nza ya mvimba. Ngunza 30 zena, 32 bena. Buna bayizi kundwakila kuna Monkoto. Bau diambu bavova vo, abe beto bandombe mu boloko lwakizi kalanga. 2100 za mvu lwakezini mu boloko, bubu boloko dia beno dimene. Ba prophètes nyonso tout ya mokili, ya bamundele, ba Coréens, ba Japonais, ba Américains, ba Français, ba Russes, ba Anglais, ba Allemands, basali likita na bango monene. Na kati na likita na bango wana, bayaki kotala ngai na Monkoto. Bango balobaki ete Nzambe atindi biso epai na yo. Na ngai ye. Nabangaki mokolo wana. Nzambe atindi bino epai na ngai nde ya solo, totindami epai na yo. Mwana mwasi wana toyambaki ye awa na ndako oyo. Ntango wana ndako wana esili nanu te, toyambaki ye mpe kaka ntango na hangar na biso. Mais alobaki nini? Ye mpe azalaki na délégation wana. Ye akendaki kosambela na ngumba, asalaka retraite na ye. Akendaki kosala retraite mbula 3 na likolo na ngumba. Kuna na Corée, retraite kayina sala mvu 3 kuna mongo. Ntango azalaki kosala retraite na ye, afukami, azali kobondela, atala kuna muntu mwindu azali kuya. Ntango amoni muntu mwindu, abangi, pamba te kuna na bango muntu mwindu azali te. Muna kafukama bu kango sambila, bu kalanda tala kuna nga muntu mosi ta kwiza. Ka muntu, we tala ndombe. Tadidi, aka kwa itina na mu nzanza mpila yi. Tadidi, mfumu Nzambi. Kansi, e muntu ndunu, mwini kaka vo, ta kwiza e ngindu ya mbi ko. Kansi wonga wa mpaka, nge u nani? Umvutudidi muna ndinga ya bawu vo, mono i Simoni Kimbangu. Ah, kansi kwe tukidi nge? Nge mama, nki uta sala kuku? Kieleka ku lusambulu kwami yizidi, mu diambu dia toma zaba nsamu a Nzambi, yayizidi mu teza kwizi vwanda ku mongo wu, mu mokananga ye Nzambi ami. Kasidi sisa e biesi biawonso kuna nzo ami. Madia ma mbote mbote. Kieleka kuku, kileka nganda ko. Nzo yina yeto ku ndimba, bantu bawonso batomboka ku mongo mu kuku. Ana tombokele kuku, nzo yina kuna tulekanga kansi, e kuku sabu ka tukwizilanga. Ndio mama ntondele. Ngeye lwaka kuna Kinshasa. Ndende kuna Afrique. Si lwamona kono e bantu bankaka bakuyika babalu kwenda kuna. Ndenda kuna Monkoto 87. Ndenda monana ye mwana mono wana kuna. Luntele ma, ye ma, ye ma, ye ma, ye ma. Twenda kuna Afrique. Na mokili nini wana oza kotindaka biso? Nde Nzambe azali, akolakisa yo kaka esika wana bokokende. Sika te bayaki. Bango ba prophète wana balobi ete: "Bino bato mwindu bozalaka na bino bato ya boloko te. Boloko na bino eumeli mingi, 4400 ans. Sika-sikawa, boloko na bino esili." Mais likambo yango ezali mpasi. Likambo wana ezali mpasi, diambu dina diambu dia mpasi. E ka nkia tuku dio beto fwete kotele boloko ntangu ya nda mpila yina? Bu twavanga nkia diambu? Likambo nini oyo tosalaki tokokotela boloko 4400 ans? Yezu aye. Banda ayaki tii na mokolo mwa lelo, akumi nanu na 2000 ans te. Donc, Yezu ntangu abutamaka, akuti biso tozali na boloko. Yezu akufi, asekwi, azongi na likolo, tii na mokolo mwa lelo. Donc, ye atiki biso na boloko. Kasi ye ayelaki mpo na nini? Yandi dika izila mu diambu dia vuluza beto bawonsono. E bweyi beto twasadila ku boloko 4400 ans? Bangunza zina ndo boloko dia beno, bakwandi ameni. Tata Nzambi. Beto bu tulonda, tutoma vovanga. Beto i mbandu ya nkwa? Lungane mvutu. Beto i mbandu ya nkwa? Mbe lungane kwani mvutu, kita mona wonga ko. Beno, beto i mbandu ya nkwa yi twenena? Mbandu ya ya. Mbandu ya ya. Beno tanga nkanda Nzambi, mono kizeye bo ko. Allez, va. Bina, e biteke nki bina? Voilà. Ah, bamama. Kusadila ni bio ko, kufukamana ni bio ko. Nki beto tutele biteke? Si continue, tanga. Kufukamana ni bio ko, kusadila bio ko, kadi mono Yave Nzambi aku, i Nzambi ya kimpala. Ivutulanga Bu tutungidi nzo yiyi, bu tumanisi, tata yandi vo si lwatambula makanda ma nza ya mvimba. Bubu makanda ma nza ya mvimba, bafweti kaka kwiza, kadi Nzambi kavuna ko. Balutambudi kala ku Yelusalemi babingi. Mfumu Nzambi zolele katuvutula na kiandu kieto kia ntete. Ah. Lundoloka fi ntangu fioti kulubaka, bisalu biabingi bina yeto. Kansi, yani vo tutombeno ntete kimfumu kia mazulu, mana mankaka mawonsono si twabaka ma kwandi muna ngovo, mbado nsaka. Kansi mpasi fioti mu kwikila e nsamu mpila yina. Mana mawonso mazebi kututokanasa. Lutoma ntete kimfumu kia mazulu. E gana twayantikila. Tuluzangudise moko. Tuludiatise kuluzu. Tulukotise retraite. Tozali kolukaka nini? Mpwate tozala pwelele. Tozala bapetwa. Twakala ntima mia kia. Twakala bavelela. Nkanda Nzambi longa ye longa ye longa ye longa. Bana bazebi nkanda Nzambi babingi tuna mu nzo yi. Bubu unu kiaki, mu kuna yendi itwenena. Bu tulanda wedikila ndio, o, mbe beto, Ka lumoni ani wonga mbo kungana mvutu. Mono bizolanga bikulu dia kiuvu lungana mvutu. Bu lutanganga mu nkanda wa Nzambi vo, keti mayangi mena ye bavelela mu ntima. Bau kaka bamona Nzambi. Mwini mono bisosanga. Mayangi kwa bau bavelela mu ntima, kadi si bamona Nzambi. Luzangudi moko. Ah, ka tuvanga diaka ko. Ludiete kulusu. Ah, ka tuvanga diaka ko. Lwele ku retraite. Beno kibeni luvovele, ah, e ma, e ma, e ma. Diambu nki ami mpasi twamona Nzambi. Bamindele batuka kuna Mputu, zingunza zawonsono za nza yayi. Bu bakutakana, bau bayizi kuntala kuna Monkoto. Ngunza za mindele zawonsono, nza ya mvimba. Ngunza 30 zena, 32 bena. Buna bayizi kundwakila kuna Monkoto. Bau diambu bavova vo, ambe beto bandombe mu boloko lwakizi kalanga. 2100 ya za mvu lwakezini mu boloko, bubu boloko dia beno dimene. Ba prophètes nyonso tout ya mokili, ya ba mundele, ba Coréens, ba Japonais, ba Américains, ba Français, ba Russes, ba Anglais, ba Allemands, basali likita na bango monene. Na kati na likita na bango wana, bayaki kotala ngai na Monkoto. Bango balobaki ete Nzambe atindi biso epai na yo. Na ngai ye, nabangaki mokolo wana. Nzambe atindi bino epai na ngai nde? Ya solo, totindami epai na yo. Mwana mwasi wana toyambaki ye awa na ndako oyo. Ntango wana ndako wana esili nanu te, toyambaki ye mpe kaka ntango na hangar na biso. Mais alobaki nini? Ye mpe azalaki na délégation wana. Ye akendaki kosambela na ngumba, asalaka retraite na ye. Akendaki kosala retraite mbula 3 na likolo na ngumba. Kuna na Corée, retraite kayina sala mvu 3 kuna mongo. Ntango azalaki kosala retraite na ye, afukami, azali kobondela, atala kuna muntu mwindu azali koya. Ntango amoni muntu mwindu, abangi, pamba te kuna na bango muntu mwindu azali te. Muna kafukama bu kango kasambila, bu kalanda tala kunanga muntu mosi ta kwiza. Ka muntu we tala ndombe. Tadidi, aka kwa itina na mu nzanza mpila yi. Tadidi, Mfumu Nzambi. Kansi, e muntu ndunu, mwini kaka vo, ta kwiza ngindu ya mbi ko. Kansi wonga wa mpaka, nge u nani? Umvutudidi muna ndinga ya bawu vo, mono i Simoni Kimbangu. Ah, kansi kwe tukidi nge? Nge mama, nki uta sala kuku? Kieleka ku lusambulu kwami yizidi, mu diambu dia toma zaba nsamu a Nzambi, yayizidi mu teza kwizi vwanda ku mongo wu, mu mokenanga ye Nzambi ami. Yasidi sisa e biesi biawonso kuna nzo ami, madia ma mbote mbote. Kieleka kuku, kileka nganda ko. Nzo yina yeto ku Ndimba, bantu bawonso batomboka ku mongo mu kuku. Ana tombokele kuku, nzo yina kuna tulekanga, kansi e kuku sabu ka tukwizilanga. Ndio mama, ntondele. Ngeye lwaka kuna Kinshasa. Ndendi kuna Afrique. Si lwamona kono e bantu bankaka bakuyika babalu kwenda kuna. Ndenda kuna Monkoto 87. Ndenda monana ye mwana mono wana kuna. Luntele ma, ye ma, ye ma, ye ma, ye ma. Twenda kuna Afrique. Na mokili nini wana oza kotindaka biso? Nde Nzambe azali, akolakisa yo kaka esika wana bokokende. Sika te bayaki. Bango ba prophète wana balobi ete: "Bino bato mwindu bozalaka na bino bato ya boloko te. Boloko na bino eumeli mingi, 4400 ans. Sika-sikawa boloko na bino esili." Mais likambo yango ezali mpasi. Likambo wana ezali mpasi, diambu dina diambu dia mpasi. E ka nkia tuku dio beto fwete kotele boloko ntangu ya nda mpila yina? Bu twavanga nkia diambu? Likambo nini oyo tosalaki tokokotela boloko 4400 ans? Yezu aye. Banda ayaki tii na mokolo mwa lelo, akumi nanu na 2000 ans te. Donc, Yezu ntango abutamaka, akuti biso tozali na boloko. Yezu akufi, asekwi, azongi na likolo, tii na mokolo mwa lelo. Donc, ye atiki biso na boloko. Kasi ye ayelaki mpo na nini? Yandi dika izila mu diambu dia vuluza beto bawonsono. E bweyi beto twasadila ku boloko 4400 ans? Bangunza zina ndo boloko dia beno, bakwandi ameni. Tata Nzambi. Beto bu tulonda, tutoma vovanga. Beto i mbandu ya nkwa? Lungane mvutu. Beto i mbandu ya nkwa? Mbe lungane kwani mvutu, kita mona wonga ko. Beno, beto i mbandu ya nkwa yi twenena? Mbandu ya ya? Mbandu ya ya. Beno tanga nkanda Nzambi, mono kizeyi bo ko. Allez, va. Bina, e biteke nki bina? Voilà. Ah, bamama. Kusadila ni bio ko, kufukamana ni bio ko. Nki beto tutele biteke? Si continue, tanga. Kufukamana ni bio ko, kusadila bio ko, kadi mono Yave Nzambi aku, i Nzambi a kimpala. Ivutula